Bendiciones. Seguimos hablando sobre el tema de la gente que vive en sustento y la gente que vive bajo provisión. La gente que vive bajo provisión sabe que Dios siempre tendrá el recurso en el momento justo y a la hora justa. Me acuerdo cuando vienen los discípulos y le plantean una necesidad al Señor. La necesidad excedía su capacidad operativa y su capacidad económica. Pero hicieron algo bueno, vinieron al Señor, que trajeron la solución que se les ocurrió al momento. A veces se nos ocurren soluciones que parecían buenas y no siempre lo que se nos ocurre es lo que Dios quiere para nosotros. La solución fue: saquémonos el problema de encima, despide a la gente, que vayan a las aldeas de alrededor y compren algo para comer. Y el Señor dijo: no, este tema es para ustedes, este problema es para que lo resuelvan, porque si se te presenta un problema en el reino es porque está la solución dentro tuyo, está en tu mano, está al alcance la solución. Dios nunca te va a poner en un problema del que no puedas salir. Dios ya tiene la solución, Dios ya tiene la salida, solo tienes que conectarte con esa salida. Lo siguiente que ellos hacen es de desafío del Señor, de resolverlo ellos, de decirle que la solución estaba en sus manos. Piensan, como hacemos nosotros, humanamente. Entonces uno viene y dice: 200 denarios no alcanzaría. Lo primero que pasa es se encuentra con un problema. Cuando se encuentra con ese problema, intentan evadirlo el problema. Lo siguiente que pasa, Dios le dice: ¿estás preparado para resolver el problema? Dios te dice hasta ahora: ¿estás preparado para resolver el problema? Nunca te voy a dar una carga más pesada que la que puedes llevar. Que es lo primero que hacen ellos humanamente: miran la bolsa que Judas tenía y cuentan ahí monedita por monedita y se dan cuenta que hay 200 denarios allí en la bolsa. 200 denarios equivalían al sueldo, un denario, perdón, equivalía a un día de trabajo de un hombre, pero no alcanzaba, era una multitud. Entonces el Señor, cuando ve que las instancias se agotaron, como Dios siempre hace, cuando todas las puertas se cierran, cuando todo dice que no, cuando lo que tengo en la bolsa, cuando esos denarios que tengo en la mano no alcanzan para financiar mi sueño, Dios dice: vamos a ponerlos en un desafío de fe. Y alguien mira, primero evadieron el problema, dijeron: este problema no es para mí. El Señor dijo: no, es para ustedes, lo van a resolver. Segundo, buscaron los recursos que tenían a la mano, miraron la bolsa y dijeron: 200 denarios. Tercero, creyeron una palabra de fe y dijeron: aquí hay un chico que tiene unos pancitos y unos peces, pero esto no alcanza para todos. Y cuando el Señor vio que uno de ellos tuvo la acción de fe de decir: Señor, lo que tengo en la mano no alcanza, pero quizás en tus manos sea algo, ahí el Señor dijo: estamos entrando en la atmósfera del milagro. Quiero dejarte esta palabra. La gente de provisión sabe que el problema que está enfrentando es porque Dios le dio la solución y lo va a enfrentar. No hay problema ni dificultad. Recuerdan los días pasados, cuando fuiste metido en situaciones de dificultad, donde los recursos no alcanzaban, donde parecía que no podías manejarlo, y lo resolviste, porque Dios intervino. Dios va a intervenir, el Dios de provisión interviene siempre. ¿Cómo terminó la historia? Usted la sabe. Sobró, se pagó, sobró, esa es la provisión. Y pregúnteme, apóstol, ¿qué pasó con los 200 denarios? No se gastaron de la bolsa. Esta es la palabra y esta es la profecía para la gente de provisión. Deja de preocuparte, estás habilitado para resolver el problema. Dios te dará la salida. Y los recursos que consideras escasos, Dios te va a sorprender. Porque la gente de provisión sabe que respiro y liberación vendrán de alguna parte. La gente de provisión sabe que el día de hoy no va a terminar sin que el mensaje llegue, sin que la palabra llegue, sin que el llamado se produzca. Y esos 200 denarios que no te alcanzaban te van a sobrar. Porque la riqueza del cielo es eterna. Porque Dios proveerá conforme a sus riquezas en gloria. Esa es la diferencia entre sustento y provisión. Esa es la diferencia entre los que esperan un poquito y los que van por lo doble y los que van por lo que Dios ha prometido. El que vive bajo sustento solo resuelve para hoy.
pero el que vive bajo provisión resuelve para hoy y sobra para mañana. Esta es la palabra. Vas a resolverlo, saldrás del problema, verás los recursos, se producirá el llamado, recibirás el mensaje, se producirá el encuentro y te va a subir. Eso es provisión.